Salut, atsika jiaby pagnaraka Facebook, pagnaraka vaovao ato amin'ny réseaux sociaux ty ato. Maro karaha hita aminany ty. Ke maro artiste za zegny, mba mivolagna hely ny raha misy. Question voalohany. Tandrignesa. Ino ma matonga olo sasany se permettre zegny mijuger namagna. Mahita olo ratsy par exemple. Moche. Comme zay sasany koa zegny magnano hypocrite volagna, ma t'es belle ma chérie hein. Faut arrêter arrêter. Za joti par exemple, izy ko misy olo tsy tiako, za tsy andeha nehaneha, andeha hidrika amin'ny page-nazy agny, na andeha amin'ny mur-nazy, andeha hanoratra hoe t'es moche. Je perds mon temps là. Alors, olo lany ça va, sa tsisy distraction va, sara nagnino loatra izy ko olo zegny fa tsy tianao, aza mangala le temps eky anao boka drako mandeha manoratra magnasaha izy amin'ny mur-nany na amin'ny page-nany. Fiainagnanao fotoiza. Izy tsara voatery ho tianao zay raha jiaby ataony drako. Ny olo magnano izy vlanko zegny anao io we. Regninao tsara zegny. Ok. Bon, izy ty ndraiky tsisy olo particulier fa raha zegny raha mandalo amin'olo jiaby agnatin'ny Facebook ty. Ke ny artiste boka drako pitagna micro, ke natao hivolagna raha mandalo. Ke mba hivolagna hely zany raha zegny. Tsy obligé anao drako. Anao amin'ny Facebook nao zegny tsara andeha ataonao, andeha agnasasahagna olo. Et puis za ko tsy olo hoe olo farany zay tsara eto andeha critique namagna. Samby olo managna défaut nany, samby olo managna caractère nany. Personne n'est parfait. Am teny mbazaha zegny. Fa anao zegny se permettre mandeha mivolagna namanao isanandra. Mahita raha volagny aminany. Izy ko fa izy tsy miady aminao raha ataony, lalagnanao tohizanao. Aza mandeha eky anao boka drako mandeha mikotragna izy amin'ny mur-nany ary mandeha mikritika izy. Ambila samby olo magnano zay raha tiany fahignana nany. La vie est si dure comme ça, est assez dure comme ça. Pour que nareo magnasarotry fiainagna ty. Io fahignana nany tsy nindraminy taminao. Fahignana namezany Zagnahary izy miaigna amin'ny orognonany ndraiky vavanany. Anao avy mandeha mikritika izy, t'es moche hay. Io soranany Zagnahary nagnamia izy zo, fagnaja izy zo, ary fagnandrify izy soranany io. Fa tsy anao koa andeha tsaratsara izy, andeha hivolagna izy, andeha kritika izy. Izy koa izy nagnano coiffe bizarre amin'ny lohanany, lohanany zo tsy nindraminy taminao. Fahignana tsy nindraminy taminao. Sora tsy nagnanaovany crédit na nandeha nividina amin'ny labotikinao. Ke zegny koragna anareo jiaby tia mikritika olo io, mba voleza drako fa olo ndraiky ko miaigna ambony tany tsy maintsy volagnin'olo. Na tsara raha ataonao, na ratsy raha ataonao, tsy maintsy volagnin'olo. Ke ambila samby magnano chemin nazy drako, samby magnano la route nany. Est-ce que dité karaha zegny. Samby olo magnano zay raha ataony drako. Aza mifampanamia virus, aza mampidriky parasite amin'ny fiainagnan'olo. Magnino ma izy ko samby miaigny tranquille agnatina ravoagna, agnatina ankafaliagna, agnatin'ny la joie de vivre. Olo jiaby. Fa ny sasany mitady parasite mampidriky virus fo. Hempaka. Kajo. Zegny koragnatsika niany. Voleza, bako sasany mahita tsaiky sasany ratsy. Moi drako moche copain nazy igny na moche drako copine nazy igny. Rangombia